He launa a launa ʻole paha nā manaʻo e hoʻopuka ʻia ma kēia hualono nei i nā manaʻo o ka ʻAha Pūnana Leo. A laila ua kelepona ʻia wau e kekahi o koʻu mau hoa no kēia kanaka ma ke kulanui ʻo Larry Kimura. Aia kēia kanaka ma ʻaneʻi, ʻano maikaʻi and lewa, oh, kēlā ke kanaka ma ka lekiō. ʻAe, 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 ma ka polokolamu a Ka Leo Hawaiʻi. Lewa, oh, ʻae, ʻae. Hoʻomanaʻo wau iā ia no ka mea, ʻoiai ua hala koʻu makuahine iaʻu ma ka papa ʻeiwa, noho wau me koʻu makuakāne, māua wale nō ma kekahi keʻena hale ma Kapahulu. Lohe wau iā ia e hoʻolohe ana i kēia polokalamu ma ka ma ka lekiō. A nui kona hauʻoli i ka nā mea i walaʻau ʻia, ʻaʻole wau ʻike, kāʻalo wale wau i ka lumi a lohe wau iā ia e ʻakaʻaka ana. No laila, oh yeah, ʻae, ua lohe wau no, no ia kanaka ʻo Larry Kimura. Hele, hele wau i laila, launa wau me ia, ʻano like kona ʻano i kēlā manawa me kona ʻano kēia manawa. A, oh, Kauanoe kou inoa, ʻōlelo wau, ʻae, oh, ʻo ia koʻu inoa, ʻōlelo wau, ʻo ia koʻu inoa. No laila, ʻo ia ka hoʻomaka ʻana o ka, ka launa ʻana me Larry. Waipunalau ke aloha. Mahalo nui ka hoʻolohe a nānā ʻana mai paha i kēia hualono a ka ʻAha Pūnana Leo, ʻo ʻŌlelo Makuahine. ʻO wau kēia ʻo Kahoʻokahi Kanuha a he hualono kēia a e hoʻolaha ana i nā moʻolelo o nā kānaka a me nā ʻohana i hānai a e hānai nei paha i kā lākou poʻe keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. E hoʻoulu a hoʻolana ʻia aʻe ka manaʻo o ka mea hoʻolohe e hoʻoikaika, e hoʻōla i ka ʻōlelo makuahine o ka lāhui Hawaiʻi. A ʻo nā hoa kūkā o kēia pukana, a he poʻe mea nui, a ʻo nā mākua paha ʻO ke ōkahi o ka hoʻōla i ka ʻōlelo Hawaiʻi o kēia wā, a he mau kumu, he mau mākua, a he mau kumu hoʻohālike nō, maliʻa no ka poʻe a pau, a e aʻo ana a e noke ana i ka hoʻoikaika i ka hoʻōla i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A no laila, nui ka pōmaikaʻi i kēia pukana ka hiki ʻana mai, A ʻo Kauanoe Kamanā lāua ʻo Pila Wilson, Kauanoe, Pila, aloha nui kākou. Aloha, aloha. Aloha. Huh, e, e hoʻomaka, a ma, ʻo ka mua, mahalo. Mahalo nui ka hoʻokaʻawale ʻana i kēia wā, ka hoʻokuʻu ʻana paha i kekahi hālāwai no kēia hui ʻana, a nui ko mākou mahalo. I kēia wā e unoho, unoho pū ai kākou a e kūkākūkā no kēia kumuhana o ka hānai ʻana i ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A mamake wau e noi iā ʻolua e hōʻike mai, a e like me ko ʻolua makemake, no ko ʻolua, ko ʻolua aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a wā kamaliʻi paha, wā makua paha, a pehea ʻolua i aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Mahalo nui Kahoʻokahi ke kipa ʻana iā māua no kēia kamaʻilio ʻana no ka ʻōlelo Hawaiʻi a me kā māua hana ma ke ʻano he ʻohana a ma ka wā mai ka wā ʻōpiopio ʻokoʻa ko māua mau moʻolelo. A no, no laila, noʻu, a ua hānau koʻu mau mākua ma ka makahiki 1911, a, a ua lohe wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi a, i waena o a, koʻu mau a, ʻanakē, a, ma Molokaʻi a ma Kalihi, ʻoiai ua a, hānau ʻia ma Oʻahu, a hānai ʻia ma ma Kalihi a hoʻi mau i Molokaʻi i Kalamaʻula, ka ʻāina hoʻopulapula o koʻu mau tūtū, David Kaʻai a me Ella Kaʻai. No laila, a, a ua nui po, koʻu pōmaikaʻi a, i ka hiki ke lohe i ka ʻōlelo Hawaiʻi i waena o ka poʻe kūpuna o ia wā. ʻOiai lawe ʻia wau i laila a, i koʻu wā pēpē, no laila, a, ʻaʻole wau i ʻike a, ʻo kēia ka ʻōlelo Hawaiʻi a me kēlā akā ma ka noʻonoʻo ʻana i ia mau lā, ua nui ka pōmaikaʻi i ka loaʻa o, o lākou i, i, i ia manawa ma Molokaʻi nō. ma waho o o Honolulu. ʻAʻole i lohe ʻia kēlā ma Honolulu, koe a kahi a mākou i hele ai no ke ka hele ʻana i ka pule, lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma laila kekahi. A no laila, i loko nō o ka lohe ʻia o ka ʻōlelo Hawaiʻi, nā mele, a me ka ʻōlelo, ʻaʻole nō i ʻōlelo Hawaiʻi ma koʻu hale. No laila, ua lohe i ka ʻōlelo Hawaiʻi ke nuku ʻia a ke hoʻomaikaʻi ʻia ma kekahi ʻano, a he pili nō i ke ʻano o ka mea ʻai, nā mea maʻamau i lohe ʻia a hiki i kēia manawa. ʻO koʻu mau mākua, yeah, koʻu mau mākua. A he Hawaiʻi piha koʻu makua kāne, a ʻo koʻu makuahine he ʻekolu hapahā he he Hawaiʻi ʻo ia. No laila, i loko nō o o kēlā, ʻaʻole nō i mālama ʻia māua ʻo koʻu kaikunāne ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Ua ʻōlelo Pelekānia mākou ma ka hale. Akā, ʻo ka ke ʻano o ka hānai ʻia ʻana he Hawaiʻi, ʻaʻole wau, ʻaʻole koʻu mau mākua i haʻi iki mai ʻo he Hawaiʻi ʻoe hoʻokahi manawa. A he mea nui ka ʻōlelo, ʻaʻole i ʻōlelo ʻia mai pēlā. Ka hānai ʻia ma kekahi ʻano, ʻike wau ʻo kēia ke ʻano o ka ʻohana, a ka pilina i waena o mākou, ka hiki ke hele a me nā ʻanakē, nā ʻanakala, a mālama ʻia wau e like hoʻi me ke keiki ponoʻī a lākou. Hiki ke nuku ʻia like nō me koʻu mau mākua, ʻaʻole kēlā he mea ʻano ʻē. A ʻae ʻia, a hiki ke nuku pālua ʻia inā ʻaʻole hoʻolohe. No laila, loa kēlā mau ʻaoʻao maʻamau. Ke lohe nei wau i nā ʻano o ka Pūnana Leo ma ka ʻohana. I loko o kēlā, mea nui loa ke ʻano o ka hānai ʻia ʻana. A no laila, ma ka ulu ʻana, ua hele i ke kula ʻo Kamehameha mai ka papa mālaaʻo, a ua puka ma ka makahiki 19 69. Nui nā mele Hawaiʻi i aʻo ʻia ma laila, ua loaʻa kekahi papahana Hawaiʻi ma laila, akā ʻo ka ʻōlelo Pelekāne ka ka mea nui ma ke kula ʻo Kamehameha, ka nui o nā kumu ʻaʻole he Hawaiʻi ma laila, akā ʻo nā kumu Hawaiʻi he Hawaiʻi maoli nō i kēlā manawa ma nā 50 60. No laila, nui ka nā mele i hoʻopaʻanaʻau ʻia ma laila ma ke kula ʻo Kamehameha. Akā ʻaʻole nō i paipai ʻia ke komo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula. ʻAʻole wau i komo. Ua komo ma ka He papa ʻōlelo Hawaiʻi nō ma ia wā? Papa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻae, i kēlā manawa. A ʻo Mrs. Quick koʻu manaʻo, Sarah Quick Keahi kona inoa. ʻohana, ʻeā? ʻAe, ʻae, ʻae. A he, he, a. Ua pani hakahaka paha ʻo ia ma koʻu wā? ʻO he kēlā manawa? Keahi. ʻAe, ʻae. No ka mea. A ua luahine ʻo ia ma ia manawa? I ia manawa, a iaʻu ma laila, he, he aʻoākumu paha ʻo ia i kēlā manawa, ʻakahi a hoʻomaka. Akā, ʻaʻole wau i komo i ka papa. Ua komo i ka papa a, ʻōlelo Palani. No laila, ka, ka puka ʻana aku, ua hele i ke kulanui kaiāulu, a a laila ua komo i loko o ka papahana a kamepiula ma laila, nui koʻu hoihoi i kēlā. A laila ua a, a kelepona ʻia wau e kekahi o koʻu mau hoa no kēia kanaka ma ke kulanui ʻo Larry Kimura. Aia kēia kanaka ma ʻaneʻi, ʻano maikaʻi. And laila wau, oh, kēlā ke kanaka ma ka lekiō. ʻAe, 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 ma ka polokalamu a Ka Leo Hawaiʻi. Oh, ʻae, ʻae. Hoʻomanaʻo wau iā ia no ka mea, ʻoiai ua hala koʻu makuahine iaʻu ma ka papa ʻeiwa, noho wau me koʻu makua kāne, māua wale nō ma kekahi keʻena hale ma Kapahulu. Lohe wau iā ia e hoʻolohe ana i kēia polokalamu ma ka, ma ka lekiō. A nui kona hauʻoli i ka, nā mea i walaʻau ʻia, ʻaʻole wau ʻike, kāʻalo wale wau i ka lumi a lohe wau iā ia ʻakaʻaka ana. No laila, ho, ia, ʻae, ua lohe wau no, no ia kanaka ʻo Larry Kimura. Hele, hele wau i laila, launa wau me ia, a ʻano like kona ʻano i kēlā manawa me kona ʻano kēia manawa. A, oh, Kauanoe kou inoa, ʻōlelo wau, ʻae. ʻo ia koʻu inoa, ʻo ia koʻu inoa. No laila, ʻo ia ka hoʻomaka ʻana o ka, ka launa ʻana me Larry. A ua komo i loko o ka papa makahiki ʻekahi i kēlā manawa. A ʻo ia ka hoʻomaka ʻana o ka ke aʻo i ka ʻōlelo mai ka puke mai. ʻO ia ka papa mua loa, ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? ʻAe. Kula nui kēia. Kula nui, ʻae. A na Dorothy Kahananui i haku i ka puke e ʻōlelo Hawaiʻi kākou. A aia ʻo Koki Williams kekahi o ka poʻe i komo i ka Pūnana Leo ma ka, ma ka lumi a papa ma laila a me um, Clayton Hee ma ka lumi papa nui ka poʻe uh, ʻōlelo Hawaiʻi, ʻimi ana i ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi kēlā manawa ma nā 70 a kēia. Nā mele, nā wahi holoholo o ka pō, nui ka maikaʻi kēlā manawa. No laila, nui ka hoihoi i ka ʻōlelo i ia manawa, ma laila wau i hui ai me, me Pila ma ke kula nui, a ua hoʻomau i ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi pēlā, ua komo i loko o ka papahana me Larry mā ma KCCN, a ka hui ʻana me nā kūpuna i ia mau lā, ka launa ʻana me lākou, pāʻina pū ma ko lākou hale, a nui ka mea haliʻa aloha o ia mau lā. Nui ka pōmaikaʻi, ka launa ʻana me lākou. No laila, ma ke au o ka manawa, ua ʻano ʻike wau i ka uh, ka waiwai o ke aʻo ʻana pēlā a me ka mea uh, uh, koʻikoʻi loa o ka hiki ke uh, ʻike no ka manaʻo o, o ka ʻōlelo. ʻoi liʻiliʻi o koʻu wā liʻiliʻi, kamaliʻi, pēpē, ke ʻano o ka hānai ʻia ʻana. Ma ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo, ua launa pū. Hoʻomanaʻo ʻoe i kā lākou i ʻōlelo ai, a laila i ke manawa, ʻike ʻoe i ka manaʻo. ʻAe, a laila, ma, ma ke aʻo ʻana mai ka puke mai, ka wehewehe ʻana i ka manaʻo o nā hua ʻōlelo, hiki iaʻu ke hoʻomanaʻo i ke ʻano o koʻu hānai ʻia ʻana, ka manaʻo o nā hua ʻōlelo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, he, he mau hua ʻōlelo, ʻae, akā he pili pū i ke ʻano o ka hānai ʻia ʻana o ke kanaka. Yeah, no laila, uh, ma ke au o ka manawa hoʻomaka e, uh, uh, e ulu kēlā ʻike a naʻauao no ka manaʻo o nā hua ʻōlelo, nā, ke ʻano o ka hoʻopuka manaʻo ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ua ulu a pēlā, a laila, hoʻomaka e launa me kēia ʻano poʻe like o ka manaʻo, a ka hui ʻana me Pila, he haole ʻo Pila. No kāna moʻolelo. ʻAʻole ʻike ʻia. ʻAe. A laila, ʻōlelo, e, um, e, e hana kime kāua ma luna o kēia mea o ka hoʻōla i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ʻōlelo wau, ʻae, ʻae, e hana, e hana kāua. No laila, pēlā māua i, i male ai, a laila hoʻomau ma luna o kēia ala o ka hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi. E kūpā wau ma laila. ʻO ia, no, mahalo. Yeah, Lau aʻe ka, nā nīnau i loko oʻu. A, mm -hmm. akā ma mua paha o ka lele ʻana i kēlā e, e Pila, he aha kou moʻolelo? Koʻu moʻolelo, ʻano ʻokoʻa mai ko Kauanoe. ʻOkoʻa iki paha. ʻAe. ʻAe, no laila, uh, ua hānau nō wau ma Hawaiʻi. ʻAe. A uh, hoʻokahi makahiki ma mua o Kauanoe, makahiki 1950. A aia koʻu mau mākua ma Hawaiʻi ma muli o ke kaua honua ʻelua. Ua hōʻea koʻu pāpā he koa ma Honolulu i ia wā, a a laila, neʻe koʻu māmā male iā ia ma laila a hānau mākou, ʻekolu mākou nā keiki a lāua. Hānau mākou a pau ma Honolulu. A hānai ʻia ma Honolulu a hiki ma ma Oʻahu, ma Kailua, kahi nui o nā haole, a ua hele ke kula Kakolika o Saint Anthonyʻs ma Oʻahu. A nui koʻu aloha iā Hawaiʻi, he kanaka puni wau i ke kai, ka ka lawaiʻa ʻana koʻu wā liʻiliʻi a holehole, a Nā ʻano mea like ʻole ke kai a loa nā inoa Hawaiʻi o ia mau mea, ua laha wale i waena o mākou, ʻaʻole wau i noʻonoʻo he inoa Hawaiʻi a he aha lā. A laila, ka piha ʻana iaʻu he ʻumi makahiki, hoʻoneʻe koʻu pāpā iā mākou i Denemaka. A noho ma laila, a. Ua hoʻouna ʻia i kekahi kula i no nā poʻe lāhui ʻē o Denemaka, he kula Kakolika, ma Kakolika mākou. No laila, he kula Kakolika i aʻo ʻia e nā wilikina ma ka ʻōlelo Palani, a no nā keikamāhine wale nō, akā ʻae ʻia wau e komo. No laila, ʻo ia koʻu hoʻomaka ʻana e ʻike i nā ʻano ʻōlelo ʻokoʻa a me ka hele ʻana i ke kula ma ka ʻōlelo. ʻUmi makahiki, a? ʻUmi oʻu makahiki. ʻAʻole lōʻihi ma laila neʻe mākou i Kelemānia ma München. A ma laila, ʻaʻole hele i ke kula pāʻani me nā kamaliʻi a paʻa ka ʻōlelo Kelemānia iaʻu. A nīnau mai nā keiki, no hea ʻoe, ʻaʻole wau no Hawaiʻi, a he aha ka ʻōlelo o Hawaiʻi? Ua loaʻa kekahi ʻōlelo Hawaiʻi, akā ʻaʻole wau ʻike ia ʻōlelo. No laila, ʻo ia ka hoʻomaka ʻana oʻu e hoihoi. A ʻo ka. I ka nīnau ʻia e kēia poʻe kamaliʻi Kelemānia no ka ʻōlelo o Hawaiʻi. ʻAe, ʻae, ʻae. A nui ka pilina me ka ʻāina ma laila, nā kamaliʻi holoholo ʻohi melehune a me nā ʻano hua ʻākala pēlā wale aku. Nui, nui koʻu hauʻoli i kēlā. Akā hoʻi wau i ka hale a nīnau i koʻu māmā, a ua loaʻa iā ia he puke wehewehe ʻōlelo Hawaiʻi liʻiliʻi. A no laila, ua hāʻawi mai ʻo ia iaʻu. A ʻo ia ka hoʻomaka ʻana. ʻAʻole lōʻihi neʻe mākou, neʻe hou mākou. I Kansas, kahi o koʻu kupuna wahine, makuahine o koʻu pāpā, noho pū me ia. A ʻaʻole, ua launa mua wau me ia, ʻaʻole wau i ʻike manawa wahine haole wale nō, akā, ʻeika ʻōlelo Kelemānia ʻo ia. A nui kona hoihoi i ka hiki iā mākou ke ʻōlelo Kelemānia. ʻAʻole, neʻe, neʻe, neʻe. I waena o Kansas, Oklahoma, a A aʻo wau i ka ʻōlelo Paniolo, ua hele wau i kekahi kula hānai keiki hoʻokahi makahiki me nā poʻe ʻōlelo Paniolo, ua hoʻouna ʻia wau i Mekiko e koʻu māmā ma luna o ke kaʻa ʻōhua, noho wau he mau mahina ma laila. No laila, ʻano paʻa nā ʻōlelo iaʻu, Kelemānia, ka Paniolo, a ua hoʻomaka wau e hoʻāʻo e aʻo iaʻu iho i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pae kula kiʻekiʻe kēia. Nui ka neʻe, ʻaʻohe noho iki ma kekahi wahi ma ʻō aku ka hoʻokahi makahiki. No laila noʻu neʻe hou mai i Hawaiʻi nei i ka papa 12, a oh, hiki iaʻu ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila komo wau i kekahi papa ahiahi a o ke o nā poʻe mākua ma ke Ua hoʻomaka ma ke kulanui, a laila, haʻalele mākou. A he mau ʻelemākule, ʻaʻole nō i hiki maoli ke ʻōlelo, akā nui ko lākou mālama iaʻu. Loaʻa ka luahine haole, ka Hawaiʻi kinai ahi, poʻe maʻamau. A, a laila puka wau, A ua manaʻo koʻu pāpā, maikaʻi ke hana ʻoe me ka mahi kō, no ka mea loaʻa mau ana ka mahi kō. E lilo ʻoe he kālai mea ola. Ua hele wau i ka ʻāina haole hoʻokahi makahiki i ke kulanui, a no ka ka wā kēlā o ke kaua Viekanama, pani ʻia ke kulanui. No laila, hoʻi hou mai wau i Hawaiʻi nei, komo ma ke kulanui ma Mānoa, A ua komo wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma ka ʻaoʻao, a komo ma nā papa kālai mea ola. A pēlā wau i launa ai me Larry, a ma ka lua o koʻu makahiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua komo koke wau i ka makahiki ʻekolu, a ua ʻaʻole hiki iaʻu ke walaʻau, akā ʻōlelo ʻia, oh, hiki iā ʻoe ke ʻōlelo a he puke kaʻu, a ua lawa kēlā ʻike no ka makahiki ʻekolu. A aʻo ʻia mākou ma ka ʻōlelo haole, he unuhi wale nō i nā moʻolelo a Fornander mai ka Hawaiʻi i ka haole akā loaʻa ka ʻōlelo haole ma kekahi ʻaoʻao. A laila, noi mākou no ka makahiki ʻehā, ke kau ʻelua o ka makahiki ʻehā, no ka mea ua likaia ʻo Doctor Albert. Noi mākou i kēia kumu hou ʻo Larry. ʻO kāna hana mua loa, he hoʻokani i kekahi lipine o kēia kupuna e ʻōlelo Hawaiʻi ana, ʻaʻole maopopo iā mākou hoʻokahi huaʻōlelo. Kēia ka kau ʻelua o ka makahiki ʻehā. A no laila, ʻaʻole nō i nui loa ka holomua o ke aʻo ʻōlelo Hawaiʻi i ia mau lā. ʻAkahi a hoʻomaka ʻo Larry. A no laila, puka wau, a ua hoʻololi wau i kaʻu mekia he haʻawina liberala ka Liberal Studies haku wale nō wau i kaʻu mekia iho no ka mea ua hāʻule wau ma kekahi o nā papa ʻepekema. A no laila, ka ʻōlelo Hawaiʻi me nā ʻōlelo Polunesia a me ke kālaiʻōlelo, komo wau ma ka mua kālaiʻōlelo. A ʻo ia paha ka wā i hui ai me Kauanoe a i ʻole ka makahiki ma mua. A ua lohe wau no kēia moʻolelo no Kauanoe, no ka mea kapa ʻia ʻo Larry ʻo Kauanoe ma ka lekiō. A laila haʻi mai ʻo ia, oh, loaʻa kēia haumāna me ia inoa hoʻokahi. A ua ʻike wau i kēia hoaloha a Kauanoe i kapa i haʻi aku ai no ʻo Rita ka Hoʻopiʻi, Rita Hoʻopiʻi, kona inoa hope. A no laila, kāʻalo ana wau i ke kini ʻōpala ma hope o ka hale ʻaina, a ʻike wau i kēia wahine, ʻōlelo wau, Hi Rita. A laila haʻi mai ʻo ia, no, mākou haole maʻa Hawaiʻi, Hawaiʻi, akā ʻaʻole, a ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole wau ʻo Rita. ʻO wau ʻo Kauanoe. Ah, ʻo ʻoe ka. Ma ke kini ʻōpala. ʻAe, ʻae, pēlā i launa ai me ia. O Hamilton, yeah. ʻAe. No laila, ʻo ka, ka moʻolelo, ʻaʻole nō i mākaukau loa ke aʻo ʻia o ka ʻōlelo Hawaiʻi ia mau makahiki. A ua komo wau i loko o ke kālaiʻōlelo no ka mea manaʻo e kōkua mai ana paha iaʻu i ka hoʻopā i kēia ʻōlelo. A ʻo kekahi pilikia o ke kulanui i ia wā, ua nui nā haumāna e makemake ana, ua ʻono ka poʻe, like me kā Kauanoe, ka hula, nā ʻano mea Hawaiʻi like ʻole, ʻo ia ka wā o ka Renaissance. A no laila, ʻoiai ua ʻano mākaukau wau, ua hai ʻia wau i kumu aʻo makahiki ʻekahi. A no ka nele hoʻi, ʻaʻole A hoʻomaka wau e aʻo a komo pū i nā papa mua. A i ia wā, ua hoʻomaka māua e pili a kōkua iā Larry me ka leo Hawaiʻi. Naʻu i kalaiwa i ke kaʻa, hōʻea ʻo Kauanoe pane kelepona. Ua hoʻomaka ʻo Larry e lawe i kekahi mau haumāna āna i nā huakaʻi e noho me nā kūpuna ma Kona. Ma hea hou aku lā, a me kēia mau pāʻina. A ma laila e ʻano walaʻau ai me nā kūpuna, akā ma waena o mākou, ʻōlelo haole mākou. ʻAʻole mākou i noʻonoʻo i ka ʻōlelo nui me mākou iho. A ma ka papa kekahi, aʻo ʻia ma ka ʻōlelo haole, ʻakahi a ʻano loa ka manaʻo e aʻo i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo wau kekahi i ʻano ka noʻonoʻo nui kēlā ʻoiai ua noho wau ma ʻEulopa, aia nā papa a pau i loko o ka ʻōlelo o ka ʻāina. No laila, no ke aha lā? A laila, kēia mau kūpuna ma ka leo Hawaiʻi, haʻi lākou, oh, ma mua loa nā kula ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua ka nui o lākou, ʻaʻole lākou i komo, ua hoʻopaʻi ʻia lākou, akā, ko lākou mau mākua, Oh, auē, ua loa kēlā, no laila hoʻomaka e noʻonoʻo e aʻo i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula nui. ʻO ia paha ka manawa māua i hoʻomaka ai e, e pili a walaʻau, a ua uh, kiʻi wau iā Kauanoe ma kona hale, ʻoiai ua loaʻa iaʻu he wahi kaʻa liʻiliʻi, a hoʻomāmā māua i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma waena o māua ma ke kalaiwa wale ʻana mau ʻumi minuke paha. Lawa. ʻAe, ua, ua paʻakikī, akā ua hoʻāʻo. ʻAe. ʻAe. Ua hoʻāʻo. Ua hoʻāʻo. Hoʻāʻo, ʻae, a, a laila, hoʻomaka e, ua kōkua pū wau iā Larry, hele ʻo ia nīnauele i nā kūpuna a hana ʻia kēia mau hōʻike kiʻi aka, loaʻa ke kiʻi aka, a laila ka lola me ka moʻolelo, ka um, a hele a ʻāmā, ka ulana lauhala, ua. Lawe ʻia wau i keiki hoʻounauna. Naʻu e paʻa i nā ukana a me kēlā hele wau me ia. Kekahi o ia mau huakaʻi, hoʻomaka wau e ʻano haʻo iā Kauanoe a pēlā wau e ʻike ai, auē, ʻano, ʻano makemake wau iā ia. He ʻano, ʻano, e, lohi, pupū, pupū. Okay, no laila, uh, Ai hea kēlā mau mea? Yeah, aia ʻo Larry ke ʻimi nei e hoʻopaʻa no ka hoʻolaha. A, no minamina. ʻAe, a ʻo kekahi uh, walaʻau nui ʻana o Kauanoe no ka ʻohana, ʻokoʻa loa koʻu ʻohana. A hoʻomaopopo wau i ka manawa mua i hele ai wau i Molokaʻi a launa me kona mau ʻanakē a me nā hoahānau a loaʻa kēia ʻano poʻe a me ke ʻano o lākou. He Hawaiʻi a laila, he Hawaiʻi kuaʻāina, a laila he Hawaiʻi kuaʻāina no Molokaʻi. Ua ʻaʻole wale nō kēlā, he, he, ua launa wau me nā kūpuna, a ʻaʻole wau i ʻike ko lākou ʻano aloha mālama i nā poʻe o waho ma kekahi ʻano He malihini. Akā, ma waena i loko o ka ʻohana, he ʻokoʻa loa lākou. Koʻu hōʻea mua ʻana, ua mālama ʻia wau ma ke ʻano malihini, a ʻaʻole, akā he malihini ʻokoʻa loa, a Hoʻomaopopo wau, a ua pūʻiwa wau, no ka mea, lako he lumi kuke nui a hana ana lākou no kekahi pāʻina. Hoʻonoho ʻia wau ma kekahi lumi ʻo wau wale nō, lawe ʻia mai ke pā. A noho wale ana wau, a lākou hauʻoli loa ana, noʻonoʻo wau, no ke aha wau i hoʻokaʻawale ʻia ai. A laila, puka i waho a hana ana i ka imu, nā keiki kāne, nā mana, e hoʻonoho ʻia wau ma ka noho. No ke aha lākou hoʻokaʻawale iaʻu me kēia? A laila, hele aku wau, makemake, makemake wau i komo pū. No laila, hele wau ma kahi o ka imu. ʻAe, a ʻike wau he kopalā, kiʻi wau i ke kopalā. A kiloi wau i ka lepo ma luna, a ʻAʻole wau i ʻike ʻo ia kahi o ka makani i pā mai ai, heleleʻi mai ka lepo a pau ma luna oʻu. Nā, nui, nui nā ʻano mea ʻaʻole wau i maʻa a no ke ʻano koʻu ʻohana a me ke ʻano kona ʻohana. Akā ua mea maikaʻi, launa maikaʻi wau, a ʻo kekahi, ua ʻano maʻa wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kekahi ʻano me nā pae kupuna, akā ʻaʻole wau i, a, a ua hana wau i ke kauwela me, ma ka hana alanui, no laila ʻano maʻa wau ma kekahi ʻano i ka ʻōlelo paʻiʻai, akā ʻaʻole nō i maʻa loa ke ʻano o ka ʻōlelo ʻana ma waena o nā ʻohana, ua he mea hou loa noʻu. A i loko nō o koʻu aʻo ʻana i kēia ʻōlelo Hawaiʻi me ka Fornanders a me kēlā mau mea a me ke kōkua ma ka lekiō, he ʻokoʻa loa ka nohona ʻohana Hawaiʻi, ka Hawaiʻi ma waena o nā Hawaiʻi ma kekahi ʻano maʻamau. A laila, ʻike wau he mea, mea, mea nui loa kēia a no ka hoʻōla ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kēlā mea lawena a me ka, ka no, he aha maoli kēia mea he Hawaiʻi a ua pili wau i kēia manawa me kēia poʻe. No laila, ʻo ia ke, kekahi, a laila, Ka manaʻo e hānai i ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua hōʻea i kēlā kumuhana. A Kaliiki, e, e, e walaʻau kāua no kēlā, akā, pili kēia i koʻu kuanaʻike. Yeah. No nā kūpuna hoʻomaopopo wau, oh, pehea i paʻa ai ka ʻōlelo Hawaiʻi iā ʻoukou? A, a ma, walaʻau wale ʻia mai ka wā liʻiliʻi. No laila, ua ʻike ʻia, a, pēlā kā. A, No ka mea, loaʻa pū ka manaʻo e hoʻohana i loko o ke kula, akā ua ʻike wau, ʻae, ka ʻoiaʻiʻo, mai ka hānau a, a nui, a no laila, ua paʻa kēlā iaʻu ma koʻu kilo ʻana mai waho aku i loko o kēia, kēia mea. No laila. A ua hōʻike mai ʻoe, Kauanaʻi, no ka ka pili, ka launa me nā kūpuna, ʻōlelo ʻoe Pila no ka ka lohe ʻana o a no kou ka launa ʻana me nā kūpuna o kēlā wā ʻaʻole ua pau ua pau ʻē nā kula ʻōlelo Hawaiʻi no laila ʻaʻole paha lākou i hele. Akā ua loaʻa paha ma ka ʻohana lohe kākou no ka ka hopena o ke keiki hele i ke kula ʻōlelo Hawaiʻi a laila nuku ʻia, hoʻopaʻi ʻia. Ua loaʻa kēlā ʻano moʻolelo ma ka ʻohana kou wā kamaliʻi a i ʻole ma ka ulu ʻana a no nā kūpuna a i ʻole ʻaʻole nō i ʻōʻili mai kēlā ʻano walaʻau ʻana. ʻAʻole ʻano nui nā mea i haʻi ʻole ʻia mai mai ka wā ma mua iā mākou ma ka hale. ka hele ʻana. A ua moʻolelo no kekahi mau ʻaoʻao o ka nohona o ko lākou wā liʻiliʻi o ʻōpio, akā ʻaʻole nō i haʻi ʻokoʻa mai no ka paʻi ʻia a me kēlā. Ua ʻano kuhi wau loaʻa kekahi mau ʻaoʻao a o kēlā. Ma hope A iaʻu he he ʻōpiopio ʻaʻole wau i lohe, akā ma hope ma ka wā nui a laila haʻi mai kekahi o koʻu mau ʻanakē a no ka paʻi ʻia o lākou a no ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana. ʻAe. He, a laila, he, he, ua, ua pā paha ʻoe ma kekahi ʻano, no laila, okay, e lele wau i ke, i, a, i kou wahi e Pila, no ka ka hoʻoholo ʻana e e hānai i ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a laila ʻo kēia kumu, you know, ʻo ka manaʻo ke kumu i hoʻoholo ai pēlā. A manaʻo wau mea nui ka hoʻoholo ʻana, akā i nā mea, i nā manawa pau, ʻo ke kumu o ka hoʻoholo ʻana, ʻo ia paha ka mea nui loa. No laila, a ke noʻonoʻo i kēlā hoʻoholo ʻana me ke kumu o ka hoʻoholo ʻana, a ua pili paha i kēia ka lohe a i ʻole ke kuhi i ka nā moʻolelo a nā kūpuna, a a i ʻole ua hoʻoholo no kekahi kumu ʻokoʻa loa paha. No ke aha ʻolua i i hoʻoholo ai e hānai ʻia ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō? Well, no, noʻu ponoʻī, ua ʻike wau ʻo kēia ka ʻōlelo, ka ʻōlelo o a ka Hawaiʻi. Yeah. No laila, a he Hawaiʻi au, no laila ʻo kēia kaʻu ʻōlelo. ʻAʻole nō i paʻa pono piha iaʻu ka ʻōlelo. Pono wau e ʻimi a loaʻa ka ʻōlelo. Ua pau ka nui o koʻu mau kūpuna i kēlā manawa ua hala lākou. Koe ana kekahi o koʻu, koʻu mau ʻanakē, ʻae, aia ma laila ka, koʻu makua kāne i kēlā ola ana i kēlā manawa. A ma koʻu ʻimi ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻomaka e hoihoi ka ʻohana i kēlā, koʻu makua kāne, koʻu ʻanakē, a me kēlā, oki loa ka wā i loaʻa ai nā keiki, hoʻomaka e hoihoi loa i kēlā manawa. A no laila, Ua komo wau i ka papa, no laila, ʻano hoʻāla ʻia kekahi ʻaoʻao ma laila. Akā, e like nō me kaʻu i ʻōlelo ai ma mua, he hoʻopili wau i loko o koʻu noʻonoʻo i koʻu hānai ʻia ʻana. A laila, ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo, a laila hoʻohui ʻia kēlā mau ʻaoʻao o ka ʻike, o ka maopopo, o ka naʻauao. He kumu kēlā e e loaʻa ai kēia i kaʻu mau keiki. A makemake wau e loaʻa iā lāua ka ʻōlelo. A laila, pono e hānai ʻia lāua ma kekahi ʻano, yeah. Now, ua, ua male wau i kekahi haole, yeah, no laila, pono wau hana nui. Yeah, no ka mea loaʻa. Loaʻa ana kēia ma laila. A me ka ʻohana, ka mea holoʻokoʻa, yeah, ma laila, no laila pono wau hana nui. No laila, uh, ua maikaʻi no ka mea ma hope e wehewehe ana ʻo Pila i ke kumu āna i hoʻoholo ai pēlā ua ʻae like māua akā ʻokoʻa kona noʻonoʻo a mai koʻu ʻano noʻonoʻo. A no laila, uh, ma ka like me kāna i ʻōlelo ai, ʻike māua pono e hoʻomaka koke ma mua o ka loaʻa o, o nā keiki. No ka mea, ʻaʻole nō maʻalahi ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. kēlā manawa, ʻoiai mālama ʻia nā mea a pau ma ka ʻōlelo Pelekānia. Inā makemake e e hānai i ke keiki, pono e mākaukau ka makua ma mua. ʻO kēlā, ʻaʻole kēlā he maʻalahi. Ke hiki mai ke keiki, ke keiki hōʻea mai aia ma ʻaneʻi. A ʻike ana ʻo ia i ka ʻoiaʻiʻo me ka ʻoiaʻiʻo ʻole o ia mea he ʻōlelo ola. ʻAe, akamai loa nā, nā pēpē, nā keiki. ʻAe. No laila, uh, pehea kēlā, ʻo ia kāu e noʻonoʻo ana? Nui koʻu hoihoi i ke kumu, ʻoiai, a, a hiki i kēia manawa, ʻo kēia manaʻo ka hānai piha i ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, he ʻano radical, ʻeā, ma kekahi ʻano, akā ʻo kēia, 30, 40 makahiki aku nei kēia, no laila, pā ʻumi haneli kaukani ka manaʻo ka radicalness o kēia ʻano a hoʻoholo ʻana. A laila ʻo Pila, ʻaʻole ʻoe Hawaiʻi, a ʻoi aku paha ka radical. No laila, he aha ke, he aha ke kumu a o kēia hoʻoholo ʻana? A noʻu, he mau kumu, a e like me kaʻu, no ka neʻe ʻana, loaʻa iaʻu kēia manaʻo no Hawaiʻi wau. A he, ua ʻike wau he ʻōlelo ko Hawaiʻi, a makemake wau e ʻike, ʻoiai iaʻu i noho ai ma kēia mau ʻāina ʻē, hānai ulu wale aʻe ka poʻe me kēia ʻōlelo. No laila, ua makemake wau e aʻo, a laila, auē! ʻO kēia poʻe ʻelemakule wale nō ka poʻe ʻike. No laila, ua ʻike wau e pau ana. No laila, hoʻomaka e komo i loko oʻu ka minamina i ka pau ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A loa, ʻaʻole, um, ʻaʻole wau he Hawaiʻi, akā no Hawaiʻi, a ua manaʻo wau ʻo kēia kuʻu wahi hānau a me kēlā. No laila, ua minamina, makemake wau e hoʻōla, ʻaʻole wale nō kēlā ma ka ulia, pehea lā hoʻomaka e loaʻa ka hana aʻo ʻōlelo Hawaiʻi, Kauanoe pū kekahi, ua aʻo ma nā kula ahiahi, ma, ma kekahi mau kula, ma ka hapa manawa, pe, no laila, hoʻomaka e aʻo. No laila, loa kēlā, akā, ʻo ka mea ʻano ʻē, e like me ka pili ʻana me Kauanoe, pēlā wau e ʻike ai, ʻaʻole kēia, he ʻōlelo maoli kēia na kona ʻohana, kona lāhui, a no laila, Akā, ua makemake pū wau e kākoʻo iā ia a me kēlā ʻaoʻao, mālama i kona ʻaoʻao Hawaiʻi. Akā, ʻike pū wau he haole pono e mālama i koʻu ʻaoʻao. ʻAʻole wau e hāʻawi pio wale ana nō, nō hoʻi iā ia, akā, ka, ka ʻōlelo, ua hoʻoholo he ʻano hoʻokamani ke aʻo ʻana ma ke ʻano he kumu i kēia ʻōlelo Hawaiʻi, akā ʻaʻole hoʻohana, a ua komo mākou, ua māua i loko o kekahi mau ʻanuʻu o ka hoʻohana ʻana i ka ʻōlelo. Hoʻomaka ma ka lumi papa he ʻōlelo piha, a laila hoʻomaka ma ke ʻano he papahana nā hālāwai ma waena o mākou, no ka mea, ua maʻa mākou i ka ʻōlelo me nā kūpuna wale nō. A ke ʻōlelo wau kūpuna, ʻo ia kēia poʻe mānaleo ikaika, ʻo ia kā lākou ʻōlelo ikaika. A, a laila, a, akā, ua loaʻa kēia manaʻo iā māua e hānai i nā keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, ua loaʻa nā pae hoʻokamani. Oh, aʻo ana i ke ʻano he haumāna, aʻo ana ma ke ʻano he kumu, auē, loaʻa ka papa hana. A, oh, pono e hoʻohana me nā haumāna ma ka holoē, pono e hoʻohana ma nā hālāwai, a hōʻea loa aku i ko māua ola ponoʻī. A kekahi mau poʻe, ʻaʻole hiki ke hoʻoholo e like me māua no ka mea ʻaʻole like ka paʻa, akā ua paʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi iā māua ma ka pae kiʻekiʻe loa o ia mau makahiki. Kēia manawa, ʻoi aku ka nui o ka poʻe i hōʻea, akā, Ua hiki iā māua. No laila, auē, ua neʻe mai ma Hilo nei ʻike ana noho ana ma neʻi. A laila, pehea nā lā ke loaʻa nā keiki, ua makemake loaʻa nā keiki, akā ʻaʻole māua e ʻōlelo Hawaiʻi ana. No laila, hoʻoholo māua e pono e hoʻomaka e ʻōlelo Hawaiʻi kekahi me kekahi. He nīnau kaʻu no. ke, no kēnā kumuhana. ʻOiai, a, a hiki i kēia, ʻo, ʻo keu hoʻi kēia wā ma mua, poʻe mānaleo ʻano ikaika ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, nāwaliwali paha ma ka ʻōlelo Pelekānia ma kekahi ʻano. Akā i kēia lā, ke ʻole wau kuhi hewa, ʻaʻohe kanaka ʻōlelo Hawaiʻi nāwaliwali ma ka ʻōlelo Pelekānia. He ʻike i nā mea ʻelua. A no laila, a manaʻo wau he ʻano mea maʻamau ka launa ʻana o nā kānaka ʻelua, kāne wahine, a kōkoʻolua ke ʻano, a hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, akā ua paʻa mua ka pilina ma ka ʻōlelo Pelekānia. I koʻu ʻike, ʻo kēlā hoʻohuli ʻana i ka ʻōlelo e pili ai ke kanaka, he hana nui loa kēlā. He ʻano, he ʻano ʻē ka ʻōlelo ʻana, inā ʻōlelo mai kuʻu māmā, aloha wau iā ʻoe, love you mom. Hana nui noʻu ka hoʻohuli i kēlā, no ka mea, ma laila i paʻa ai ka pilina. A, a ua loaʻa kēlā wā, a ʻōlelo haole ana, a laila, pono e hoʻoikaika, pono e, pehea kēlā, kēlā ka ʻano ʻē paha o kēlā, no ka mea he, manaʻo wau he haʻawina koʻikoʻi kēlā no ka poʻe hoʻolohe, a no ka mea, kākou a pau, Pelekānia, ʻeā, a ʻaʻole kuhi wale ʻo ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe ia, ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe ia. Hiki ke launa me ke kanaka kekahi wā lōʻihi, a laila ma hope ʻike, oh, ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, ʻōlelo, akā paʻa kēlā pilina ma ka Pelekānia. No laila, pehea kēlā hoʻohuli ʻana no ʻolua? Mm-hmm. Uh, oh, no māua, ua hoʻoholo wale, I mean, poʻo paʻakikī māua, ia ko māua ʻano. No laila, pono e loaʻa kēlā ʻaoʻao. ʻAno uh, hoʻokūkū ma kekahi ʻano. ʻAʻole kekahi me kekahi, akā he hoʻokahi māua. ʻAe, he pahuhopu a e hoʻokō ana. ʻAe, e ʻimi ana a lanakila. Ia kēlā ʻano noʻonoʻo. ʻImi ana a uh, pono e lanakila. Yeah. Uh, ʻo ia kona ʻano, ʻo ia koʻu ʻano. No laila, e ʻimi ana, loaʻa ana nā ālaina, loaʻa ana nā mea paʻakikī, pono e hoʻomanawanui, a e ʻoi aku ana ka maikaʻi, he loaʻa ka ʻaoʻao hilinaʻi, kekahi e hōʻea ana i kēlā. Pono e loaʻa mau ka, ka manaʻolana e loaʻa ana, e loaʻa ana, e ʻoi aku ana ka maikaʻi, ʻoi aku ana ka maikaʻi, a laila e hōʻea. Inā ʻaʻole noʻonoʻo pēlā, ʻaʻole ana hōʻea. ʻAʻole hōʻea, ʻae. Yeah, ʻo ia, ʻo ia wale nō. No laila, nui loa ka ʻaoʻao ʻuhane, pili ʻuhane i loko mm -hmm. o ka ʻimi ʻana i ka, uh, ma ka, ma ka ʻaoʻao pilikino a ma ka ʻaoʻao nui o, o kā kākou papahana. Yeah, ka Pūnana Leo a me kēia mau makahiki he 40, ka hua o ke 40 makahiki, he pili nō i kēlā ʻano noʻonoʻo. ʻAe. ʻAʻole maopopo nā mea a pau. ʻAʻole maopopo. Akā he, he hilinaʻi i ka hiki ke loaʻa kēlā me ka maikaʻi, me ke kūpono. ʻAe. No laila, makemake wau e kākoʻo i kā Kauanoe ʻōlelo ʻana me ko lāua pū ʻaʻole i maʻalahi. Hoʻomaopopo wau iaʻu i loko o koʻu waihona hoʻomanaʻo. He hoʻokahi pule, malia paha ʻelua pule, a ʻehia, ʻehia lā ka lōʻihi, akā hoʻomaka māua hoʻāʻo maoli iā māua e noho ana ma ka Ash Adult Housing ma Hilo. Ma Hilo. ʻAe. Kulanui. A hoʻoholo, a laila hoʻomaka, a laila ʻano ʻē loa, like me kāu, he ʻano ʻē loa, a ʻaʻole hiki ke hōʻike maoli i ka naʻau, nā mea a pau. A, a laila, ʻo namu haole kekahi, ʻoi loa aku ke ma nā wā piʻi loa o ka naʻau, a paʻakikī. A, akā, ua noke nō, a e like me kā Kauanoe. A ka laki noʻu no koʻu haole ʻana, ʻano ʻē wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi i mua o ka poʻe. Akā, hiki ke ʻōlelo me Kauanoe, noʻonoʻo ka poʻe, oh, he Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi, no Niʻihau paha, ʻaʻole maopopo, akā, a, akā puka māua i waho i keakea, no ka mea, ke hoʻoholo e hana me kēia, a kēlā ʻano kaupalena ma kēia wahi, ma kēia wahi, hiki paha ke hoʻomaka e like me māua ma ke kaʻa ʻumi minuke a hiki ke kulanui. Akā, pono e hōʻea i kekahi pae e ʻōlelo ai i nā wā a pau. ʻOi aku ka maʻalahi. Inā loa kēlā, akā loa kekahi mau wahi e ʻano ʻano paʻakikī ai no kou noʻonoʻo ʻana ke nānā ʻia mai nei wau e kekahi poʻe he ʻano ʻē. A ʻoi loa aku noʻu, no ka mea, paʻa wau i koʻu pikoʻu haole a loa kekahi ʻaoʻao Kelemānia. A laila, nānā mai ka poʻe iaʻu a manaʻo, oh, he aha kāna e hoʻāʻo ana e hana, ʻaʻole ʻo ia Hawaiʻi. Akā, inā aia wau me Kauanoe, hiki iaʻu ke ʻano hana, oh, aia wau me ia. Akā, a hiki i kēia lā, puka wau i waho me Scott Saft, he haole, a walaʻau Hawaiʻi piha ʻo ia ka luna o ka Haka ʻUla. Akā, kekahi manawa, ʻano hilahila wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi me ia i mua o ka poʻe no ka mea noʻonoʻo ana, he aha lā kēia? Akā, um, hana wau, a akā mau nō kēlā ʻano mea. I koʻu manaʻo, laki ka poʻe Hawaiʻi i ka kuhi hewa ʻia he mea maʻamau. Akā, i waena o nā Hawaiʻi, maopopo nā Hawaiʻi he aha ka ʻoiaʻiʻo. A no laila, hoʻomaopopo wau i kekahi poʻe ʻōlelo ana hoʻokīkī ana manaʻo ʻoe ʻoi aku kou maikaʻi o mākou, ma mua o mākou a me kēlā. A pono e hoʻomanawanui i kēlā. Oh, loa kēlā ma, i waena o ka Hawaiʻi kekahi. No, ʻo ia kāu e ʻōlelo ana, nā Hawaiʻi e manaʻo ana, ʻo, a ʻoi, ʻoi loa aku no ka lāhui ʻē, akā i waena wale nō nā Hawaiʻi. He ʻano kanaka wale. ʻAe, ʻae. ʻAe. ʻO he hopena o ka ke kāʻili ʻia o kahi mea, a laila, akā makemake, akā ʻaʻole hiki, a no laila hana ana ʻoe, ʻo wai ʻoe. ʻAe, ʻae. No laila, pono e ʻano hōʻike kou haʻahaʻa ma kekahi ʻano a a haʻi wau i nā haumāna ke ma ma mua a a hiki kēia manawa inā launa wau me lākou no ka puana ʻana i nā inoa mokupuni ma ka Kauaʻi a me Lānaʻi a me kēlā. A ʻōlelo ʻo kala mai no ka inā paha ʻano ʻē ka poʻe ʻōlelo ʻo kala mai. Ua hoʻokikina ʻia wau e ke kumu ʻehia lā manaʻo maʻa wale wau i ka hana pēlā. Hoʻāhewa paha i ke i, i hiki ai ke um, ʻaʻole e manaʻo ʻia he hoʻokano, oh, hewa ʻoe, hewa ʻoe, hewa ʻoe. No laila, pono e, pono e akahele, akā, loa kekahi pilikia ʻē aʻe e hoʻopuka ana ma pehea lā ka manaʻo o Kauanoe no kēia, akā, kēlā mea ʻano ʻē o ka paʻa o ka pilina, a kēia manawa noʻonoʻo ana wau pehea e kōkua ai i ka poʻe no kēlā. Akā, ʻaʻole i noʻonoʻo nui i ko māua wā. Ua, ma waena wale nō māua, a laila loa nā keiki. A ua ʻōlelo Hawaiʻi ko Kauanoe pāpā a me nā ʻanakē ma ka ʻōlelo Hawaiʻi me nā keiki. Akā, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi mai iā māua. ʻAʻole māua ʻōlelo Hawaiʻi iā lākou. Ke lohe nā keiki o kā ʻolua. ʻAe, ʻae, akā, ʻaʻole māua ʻōlelo Hawaiʻi i kona pāpā ponoʻī a me kona, ʻoiai ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻōlelo Hawaiʻi i nā keiki, akā, loa kēlā pilina, a he mau poʻe mākua, ʻaʻole e hoʻololi ʻia kēlā poʻe, akā, me nā keiki, ua ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ka ʻōlelo ʻike ʻia e ke keiki, no laila, ʻōlelo Hawaiʻi, a hoʻomaopopo wau i ka hele ʻana i Molokaʻi i nā pāʻina me nā keiki liʻiliʻi, a laila, nā keiki ʻē aʻe, hele mai a oh, oh, look, they're talking funny kind with auntie, a me kēlā no ka mea, uh, ʻaʻole lā, lākou i ʻike mua i kēia, ʻaʻole lākou i ʻike i kēia mau tūtū e walaʻau Hawaiʻi ana, a, akā, he mea hou loa kēlā i nā keiki ʻē aʻe. Kāohi ana wau, no ka mea, he mau, uh, he mau nīnau hou aku. Uh, ʻaʻole i hiki aku i ka, ka nīnau nui, a uh, no laila, e, e kāpae wau ma ka ʻaoʻao no kekahi wā. Um, No laila, ua ʻōlelo ana wau kēia, hoʻokahi, hoʻokahi manaʻo, a no kēia mea o ka ʻano ʻē a pēlā aku, he, he mea maoli nō ia, a, a, akā e like me kā ʻolua i hoʻopuka ai, ʻo ke ala e. puka aku ai ma ia ʻano ʻē, ʻo ia ka ka hana ʻana. Ka hana ʻana, ka hana ʻana, walaʻau wau mai ka ʻohana, koʻu mau mākua ʻaʻale ʻōlelo Hawaiʻi, akā, Mom, pono e hoʻāʻo nui, pono e hoʻāʻo nui, no laila hoʻomaka kuʻu māmā, a hui hou, aloha wau iā ʻoe. A like me kaʻu mamake ʻōlelo, love you too, mom. No ka mea, inā ʻaʻole wau ʻōlelo pēlā, me he mea lā ʻaʻale ia he, he ʻoiaʻiʻo. A, akā nui koʻu mahalo i koʻu makuahine, ua kūpaʻa ʻo ia, Aloha wau iā ʻoe, brother, aloha wau iā ʻoe, brother, a i kēia manawa, aloha wau iā ʻoe, māmā, a hui hou. No laila, kēlā mau mea liʻiliʻi ka makua, kēlā ʻano kōkua, akā pono ma nā ʻaoʻao ʻelua. A hana nui kēlā hoʻohuli ʻana i ka, i ke ʻano ʻē, akā, ua hiki, ʻeā, ua hiki. A pono naʻe e hoʻāʻo, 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 hana. A laila, hana nui ka mea ʻano ʻē, lilo ka mea ʻano ʻē he mea maʻamau. A, no laila, ka hānai ʻana i ke keiki, a pehea kēlā? I, i loko o kēia, no ka mea, ʻo ka pahuhopu, ʻaʻale, ke kuhi nei wau, ka pahuhopu o ka hānai i ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻale kona ʻike i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ʻo kona ʻōlelo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻokoʻa nui ka hiki a me ka hana, ʻeā, ʻokoʻa nui. A no laila, a maliʻa ʻo ka, ʻaʻale ʻo ka hiki ka pahuhopu, akā ʻo ka hana, ka ʻōlelo ka pahuhopu. Akā, ʻo nā mea a pau o kēia, o kēia au, a oki loa hoʻi ma kēia wā, a he 40 makahiki aku nei, 33, 40 makahiki aku nei, a ʻaʻahe mea ma ke ao e kōkua ana i ka hoʻōla i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ma kekahi ʻano, ʻo nā mea a pau, he mea ia e kāohi ʻia ai ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, kēia hoʻōla ʻana, ʻaʻale he, yeah, hānai ana wau i ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a laila, loaʻa. Ma kaʻu e ʻike ai, he mea e noʻonoʻo a hoʻoholo ai mau haneli manawa o kēlā lā kēia lā, ke mele e hoʻolohe, ke ʻano ke mele e hoʻolohe ʻia. A e nānā i ke kīwī, ʻaʻale nānā i ke kīwī, e e ʻae i ka pili nui aku i ka poʻe ʻōlelo Pelekānia, ʻaʻole, mālama wau ma ʻaneʻi, kahi e mea mālama ʻia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. He aha kekahi o nā mea nui a ʻolua e ʻano noʻonoʻo ana, kālailai ana, a hoʻoholo ana no ke ʻano o ka hānai i ke keiki e pili ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Ke kuhi nei wau, keu hoʻi ma ko ʻolua ʻano, ʻaʻale he hana wale, ʻeā, he ʻano nui nā kaʻakālai paha no ka mālama ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Well, I mean, ʻaʻole, ʻaʻole māua i hoʻokaʻawale iā lāua uh, mai kona mau mākua. No ka mea, ʻaʻole lāua ʻōlelo Hawaiʻi, yeah, ʻo kēlā ko lāua mau kūpuna. ʻIke naʻe lāua i kā māua hana. No laila, makemake ana e kākoʻo ma ka nui loa i hiki, akā ʻaʻole ana hiki ke like me kā māua e hana ana. A, no laila, ʻo ia ka mua, ʻaʻole māua hoʻokaʻawale iā lāua mai ka ʻohana mai. A ua pili wale iā māua, ʻo ia kekahi kumu o ka mea nui loa o ka Pūnana Leo, ka ka ʻimi ʻana i ka loaʻa o ka Pūnana Leo, no ka mea, ʻaʻole ana hiki ke ola ka ʻōlelo inā hana wale mākou i loko o ka hale. Pono e loaʻa ko lāua mau hoaloha. A no laila, mea mea, loaʻa ke kula, loaʻa nā hoaloha a hiki i kēia lā, nā hoa i hānai ʻia ma ka wā hoʻokahi. No laila, ʻike pū lāua, he ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka ʻōlelo o kēia ʻohana, ʻaʻole māua ʻōlelo haole a laila ʻōlelo Hawaiʻi iā lāua, hiki, ʻike lāua no kēlā, he, he ʻoiaʻiʻo kēia. A laila ka mālama ʻia o nā hana, ke, ke ʻano o ka hana kekahi, a loaʻa kekahi mau ʻano hana kūmau a, a māua ma ka hale me, me lāua. A. ʻaʻole ia he koho. ʻO ia kekahi mea, ia ke ʻano ka hānai ʻia ʻana pono e hana me, oh, luhi wau, ala ʻoe, you know. Hele ana i, i ke kula, oh, oh, hele, ala ʻoe. Oh, ʻaʻole la, ala ʻoe. You know, hele ana ka, nui, nui nā ʻaoʻao o ka, o ka hānai ʻia ʻana oʻu, ʻo Pila kekahi makemake e ʻike pū lāua a hana ʻia kēia mau mea a pau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A, no laila, launa ka ʻōlelo a me ka lawena, ka, ka hana i manaʻo ʻia he Hawaiʻi, kēlā mau ʻaoʻao a pau loa. A ma muli o ka ʻike ʻia o ka ʻōlelo Pelekānia, loaʻa kekahi keiki ma kekahi ʻaoʻao o ke alanui, hele mai ʻo ia, ʻaʻole hiki ke ʻōlelo, liʻiliʻi lāua, akā hauʻoli i ka pāʻani ana ka ʻike, ʻo ʻaʻole hiki i kēia keiki ke ʻōlelo i kā mākou ʻōlelo, akā hiki ke hoʻokaʻaʻike me, me nā keiki. No laila, ʻano maopopo, ʻokoʻa ko lāua hānai ʻia ʻana, ua ʻike koke ʻia lāua. Akā ʻaʻole kēlā he mea i manaʻo ai lāua, oh, pilikia, yeah, pilikia ke ʻano o ka, ka hele ʻana, ke kipa ʻana i kēia ʻohana, aloha nui ʻia lāua, yeah, maopopo. No laila, loaʻa kēlā ʻaoʻao a a maʻamau koʻu manaʻo ka ʻohana, ka ʻike o ke keiki aloha nui ʻia ʻo ia akā loaʻa kāna ʻōlelo me kona mau mākua. A he Hawaiʻi kēlā. A me ka hele ʻana i kēia ʻano kula ʻana, ʻoi aku ka ka paʻa o kēlā ʻano kuanaʻike. He aha kou manaʻo? Ua hoihoi wau i ka lohe iā ʻoe no ka mea ʻike ʻo kou ʻaoʻao Hawaiʻi piha, nānā nui ʻoe i ka ʻaoʻao lawena i koʻu manaʻo ka hānai ʻia ʻana. No laila, loaʻa kekahi ʻokoʻa o māua mai ka poʻe o, o, o ko māua hanauna, inā paha kekahi i hoholo e hana e like me kā māua. ʻOiai, ʻaʻole māua e noho ana ma kahi noho nui o nā ʻohana o māua. Aia māua ma Hilo. Aia ka nui o ka ʻohana o Kauanoe ma Molokai, a laila ma Oʻahu. A aia koʻu mau mākua i ia manawa ma Kauaʻi. No laila, ko māua ao, ʻo ia ke kulanui. Ua lawe ʻia nā keiki i ke kulanui. He pahu pepa me Hulilau i loko o kona wā pēpē ma lalo koke ke ana. ʻAe, a laila lilo lāua i nā um, haumāna ma ka hale noho haumāna. A ʻōlelo, he mau haumāna ʻōlelo Hawaiʻi a māua i Hoʻomaka ai e pono e walaʻau Hawaiʻi kekahi me kekahi he ʻano lula ma loko o ka lumi papa. A laila, loaʻa nā kūpuna ʻohana o lākou, poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, no laila lawe ʻia nā keiki me kipa i kēlā mau kūpuna. A no laila, a laila ʻo nā kumu, ʻaʻole nui mākou, akā loaʻa, no laila, ʻo ia ke ao, nā ʻanakala, nā ʻanakē o kēia mau keiki, ʻaʻole launa nui me ka poʻe ʻōlelo haole, koe kēlā kaikamahine ma kekahi ʻaoʻao o ke alanui, a kapa ʻia ʻo ia e nā keiki i ke kaikamahine haole, akā, ʻo kona inoa ʻo. ʻAʻole he, ʻaʻole ʻo ia he haole. ʻAʻole, ʻo Mariko Adviento kona inoa. He Hawaiʻi ʻo ia. Hapa Hawaiʻi, hapa Pilipili. Akā, iā lāua, ʻo ia ke kaikamahine haole, no laila ma kekahi ʻano ʻano ʻokoʻa ʻo ia. Akā, a paʻa ana ka, ʻaʻole maopopo he aha nā ʻōlelo Hawaiʻi loaʻa iā Mariko. Akā, a ʻo ia ka pāʻani ʻana. A laila, kipa mākou i koʻu mau mākua ma ke Kalikimaka a ma ke kauwela paha, ʻelua wale nō manawa. A no laila, ʻo ia kekahi wahi ʻano paʻakikī no ka mea, ʻaʻole lāua ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole like me koʻu māmā e Koe wale nō a hoʻokahi manawa ua waiho māua iā lāua me i nā keiki me koʻu mau mākua. A ʻōlelo koʻu māmā, Oh, I had this little Hawaiian dictionary, I was following after him. No ka mea, paʻakikī ka hoʻokaʻaʻike me lāua. Akā, ʻo kekahi, ua, a koʻu pāpā kekahi manawa ua ʻano, ʻano ʻē, no ke aha e walaʻau Hawaiʻi mau ai, ʻano, okay, okay. Akā, i waena o mākou a hoʻoholo mākou e, e mihi iā ia, a laila hoʻomau. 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 No ka mea, ka mihi ʻana, ʻo ia ka hoʻāno i kou pāpā. Akā, ʻo ka hoʻomau, ʻo ia ka mālama ʻana. A me ka ʻōlelo, oh, ua poina, ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe, a maopopo no ke aha ka ho-, ʻoiaʻiʻo pū, no ka, ua hele a maʻa loa. A ʻo ia kekahi laki o, o mākou, ʻo ka ʻelua mea i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, loa nā ʻohana hoʻokahi, a, akā, a, a me ka laki o ka noho ʻana ma Hilo nei me ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole i pono e a pili mau me nā ʻohana a hoʻoholo he aha ka ʻōlelo ʻoiai pili mau ana me nā ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi ʻole a ke kīwī ua ʻae i ka nānā a akā ʻaʻole i maopopo iā lāua he aha kēlā ka ka a ʻAʻole i hoʻokaʻawale ʻae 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 a ʻO ke hoʻomanaʻo nei wau ua um ʻakahi, ʻaʻole ʻakahi akā ua huakaʻi aku i Aotearoa kekahi mau pule aku nei. Ua waiho ʻia ʻoe ma ka hale e pila. A akā ua hele māua. A a akā hoʻomanaʻo wau i kā Timoti ʻōlelo ʻana no ke kipa ʻana iā ʻolua ma ka hale, a ka lā holoʻokoʻa ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo. No ka mea, ʻaʻole ʻae ʻia ka ʻōlelo Pelekānia ma ka hale, a laila hiamoe ʻo Hulilau, a laila noho ʻo ia ma ke pākaukau me ʻoe pila, a walaʻau i ke aumoe, a mea a ao paha ka pō. No laila, no laila ke kumu o koʻu nīnau ʻana no kēlā ʻano pehea i mālama ʻia ai no ka mea, oh, okay, a, inā ʻaʻole ʻo Timoti e ʻōlelo ana ma ka hale, uh, maliʻa pēlā no ka poʻe, uh, ka poʻe a pau. Pehea kēlā? Ua aʻo ana ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ma ia manawa. ʻAe, ma ia manawa. Noho ana, ʻehia pule me māua. Yeah. ʻAno lōʻihi, ʻae, ua maikaʻi loa. Aʻo ana ʻo ia, ʻaʻapo loa ʻo ia. Yeah. ʻAʻapo loa ʻo ia ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua hiki iā ia ke ʻōlelo Hawaiʻi ma hope o kēlā. No laila, ma kekahi ʻano he ʻano like ʻo ia me kekahi keiki no ʻekolu keiki ma ka hale. No laila, ʻōlelo Hawaiʻi wale iā ia inā ʻaʻole hiki iā ia ke pane mai, ua ʻaʻole ana Kali a hiamoe nā keiki. A laila hoʻomaka e kālailai i ka ʻōlelo. ʻEwalu hola i kēlā manawa, mai poina i ka i ka nīnau. Pono e ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. ʻOiaʻiʻo, ua poina wau, ua he hale ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ma hope o ka loaʻa ʻana o ka Pūnana Leo me ke kaiapuni ke hōʻea mai kēlā mau hoa kula e pono e ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hale. No laila, ʻae, ua mālama māua. Akā, ʻo kekahi, a, ua aʻo wau i nā keiki i nā hīmeni a Kelemānia, no ka mea, a ua lilo kēlā he, he mea hauʻoli no, no lāua ka, ke, ka ʻike ʻana ʻo wau he mea and ʻokoʻa koʻu ʻohana, ʻokoʻa ka ʻohana o Māmā, a, a me lāua ʻokoʻa. No laila, i koʻu manaʻo ma kekahi ʻano he waiwai ka ke aʻo ʻana, ka hōʻike ʻana i kekahi ʻōlelo ʻē, ʻo ka ʻōlelo Pelekānia ma kekahi ʻano, ma ke ʻano he hīmeni, a, akā ʻaʻole ma ke ʻano he ʻōlelo kamaʻilio. A pēlā e ʻike ai ʻo loa kēia ʻōlelo no kēia hana, kēia ʻōlelo, akā ʻo kēia maoli ka ʻōlelo aʻu. Like me ka, ka hana, he, he ʻano lawena kēlā. ʻAe. Inā hea lāua i, uh, i hoʻomaka e ʻano ʻike ai i ka ʻōlelo haole? Oh. ʻike. ʻAno, oh, ʻaʻole ʻike, akā, ʻaʻapo, ʻike i ka manaʻo, a ka hiki ke ʻaʻapo i ka manaʻo, a maliʻa ʻo kēlā ka mua, a laila hoʻopuka. Me, me kou ʻohana paha. Pēlā paha a me Mariko. Ua ʻano wikiwiki koʻu manaʻo, hoʻomaopopo wau, hoʻokahi wā ma ke kahua mokulele. Malia paha ʻehā makahiki o Keliʻi. ʻO ʻoi aku ka ka paʻa o ka ʻōlelo Pelekānia iā Keliʻi ma mua o Hulilau, ma muli paha o ka. Hulilau, ʻelua makahiki ma mua o Keliʻi. ʻAe, ʻae. A ma, ʻoi aku ka ʻōpiopio, akā aia ma ke kahua mokulele. A he pāluna kāna e paʻa ana, kēlā ʻano me ka heliumi, heliumu i loko ka ea, ea māmā. ʻAʻole ka heliuma, akā ka. Hiliuma, hiliuma paha. A, a no laila, paʻa ana ʻo ia a loaʻa kēia wahine haole. A pehea lā i pakele ai kēlā, pahemo ai ke kaula mai ka lima aku o Keliʻi. No laila, ʻōlelo ʻo Keliʻi i kēlā wahine, Balloon, he jump, he jump, he jump. A no, pēlā wau i ʻano, ʻaʻole wau i lohe mua iā ia i ka ʻōlelo uh, Pelekānia. Akā, ke hiki iā ia ke ʻano hoʻopuka i kekahi manaʻo, akā, he ʻano hoʻomakeʻaka. Jump me lele. Lele. ʻAe, a ua ʻano, uh, ua ʻano uh, Loaʻa kēlā wā ʻano ʻē o ka pua lono a me kēlā. Kālailai ʻana. Yeah, hoihoi ka hoʻolohe. A laila, ma ka wā nui aʻe, a inā loaʻa kekahi mea a lāua e hana ana, a ua hoʻohenehene wau iā lāua ma ka ʻōlelo haole. A ʻōlelo wau, Oh, Kelly, how you doing today, Kelly? What's up, Hugh, kapa wau iā Hulilau, Hugh, a inā loaʻa kekahi ʻano ʻōlelo haole, and lilo kēlā he mea hoʻohuhū loa, ʻaʻole like me kēlā ʻano pilina, ʻoiai ua paʻa ka pilina ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Inā hana ʻia kekahi mea ma ka ʻōlelo haole, he ʻano ʻē loa no lāua. No laila, ua hoʻohana wau i kēlā kekahi manawa. I mea e. I mea hoʻomanaʻo iā lāua, he aha lāua, no laila, inā paha lohe iā lāua e walaʻau haole ana me kekahi keiki o ke kula o Nāwahī, no ka mea, loaʻa kēlā, loaʻa kēlā pae. A laila, a laila, oh, Kelly, what's happening with you and your pals? A laila, oh, ʻano ʻē loa. No, ke, pehea kēlā wā, um, ʻo wau makua ʻōpio, uh, ʻehā makahiki, ʻo kaʻu hiapo ʻelua makahiki o ka muli. No laila, ʻōpio ma ke ʻano kamaliʻi wale ke keiki. A hana nui, hana nui ka mālama uh, i ka ʻōlelo. A, a hiki kēia, manaʻo wau, ua kō. Akā, ke hoʻomaka e ʻōpio, a preteen, teenager ke ʻano, a ʻaʻole ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā mea a pau, he wā loli nui kēlā no ke keiki, a no, a no ka ʻōpio. A pehea, ua ʻano ʻaʻole pilikia, akā, ua, ua ʻike ʻia, ʻano kuhi mai ʻoe, ua ʻike ʻia kekahi mau loli a ma ke kūpaʻa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ma kēlā wā, a i ʻole ma, ma ka ulu ʻana, a laila, nui ka, you know, e like me ka holo ʻana o ka manawa, pēlā ka launa ʻana me nā kānaka hou a me nā mea hou. A pehea ka kēlā wā, ka kamaliʻi, ʻae, ʻano malu, ʻeā, nui ka mana o ka makua ma luna, a he koho, a laila, akā, hoʻomaka e oʻo aʻe, a laila, ʻaʻole paha loaʻa ke koho akā manaʻo ʻo ia he koho a hoʻomaka e hoʻāʻo. No laila, a he mau manaʻo paha no kēlā wā, no ka mea, like me kaʻu, a kekahi o nā kānaka nīnauele ʻia, he a ʻaʻole puka ke keiki mai ke kula kiʻekiʻe, no laila, aia nō i loko o kēlā wā. Akā, no ʻolua, ua ʻike ʻia ka wā a ua pau kēlā wā, no laila, he mau manaʻo paha ko ʻolua? No ka mālama ʻia o ka ʻōlelo. Yeah, kēlā, kēlā, ka ulu ʻana o ke keiki, a laila, ʻano, loaʻa nā hoa, a i ʻole, pili ʻo ia ma kekahi mau hana ʻokoʻa, ʻoi aku ka nui o ka lohe ʻia o ka ʻōlelo Pelekānia, maliʻa, pono e ʻōlelo Pelekānia i kēia manawa. A ua pā paha ma ka maikaʻi, ma ka, ma ka maikaʻi ʻole, ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēlā wā me kēlā mau hana? ʻAe. A ʻO, ma ke ʻano he makua, ʻeā, he loaʻa ka palena o ka nui o ka hana i hiki ke hana ʻia. ʻAe. ʻO ia ke kumu e pono e ikaika loa. ʻAe. No ka mea hiki mai ana kēlā wā. ʻaoʻao. A e, a, a, inā hele ana i kekahi kula e loaʻa ana kēlā, no ka mea, komo ana me nā hoa a me nā ʻano paikini like ʻole e holo ana ma ke au o ka manawa. A no laila, ʻaʻole hiki ke hoʻokele i nā mea a pau loa a ka. ke hoʻi i ka hale e mālama ana i, i, i nā mea a pau i hoʻomaka mua ʻia ke ʻano ka hānai ʻia ʻana. A e, e ulu ana he keiki, e ulu ana he, he ʻōpio, e ulu ana kula kiʻekiʻe, kēlā mau mea a pau loa, ʻaʻole nō ʻokoʻa mai nā keiki ʻē aʻe a pau o ka honua. ʻEā. Ka mea wale nō maopopo no kēia ʻohana wau, ʻo kēia koʻu, ʻo kēia wau, koʻu hānai ʻia ʻana. Ka ulu ʻana e hoʻoholo ana he aha ka hana ma hope. Akā, ʻo ke kahua, pono e paʻa a ikaika maopopo, maopopo. A ke launa me kekahi mau poʻe, a pono e hiki i ke keiki ke hoʻoholo. A kekahi manawa pololei, kekahi manawa ʻaʻole pololei, he kanaka wale nō. Pehea e hoʻoponopono ʻia ai kēlā mau mea, ka wehewehe ʻana i mōakāka no ke aha me kēia, no ke aha me kēlā, ka hoʻopaʻi ʻia ʻana kekahi loa kēlā ʻaoʻao ʻokoʻa ma waena o nā ʻohana. A ʻae, inā, inā e ʻano ʻike e, e loaʻa ana kēlā mau ʻaoʻao ma ka ulu wale ʻana o ke kanaka. A ʻoi aku ana ka mōakāka i koʻu manaʻo i ka makua pehea e walaʻau ai, pehea e hōʻoia ai, pehea e hōʻole ai, pehea e ʻae ai i nā keiki ke ulu aʻe lākou. Akā, ʻo ka, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō nā mea a pau loa. ʻOi ana, makemake ka ke keiki e ʻike i ka ʻoiaʻiʻo o kēlā i loko nō o kona ulu ʻana, ʻaʻole hoʻomaka e hana ma kekahi ʻano ʻē a wāwahi ana i ke ʻano ka hānai ʻia ʻana, no laila, ʻae, he aha kou manaʻo? Ok, no laila, ʻo koʻu ʻano, makemake wau e hōʻola i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā, ua ʻike wau i nā moʻolelo o ka poʻe i ʻōlelo Hawaiʻi wale nō nā mākua i ke keiki, a laila hele ke kula ʻōlelo haole a hoʻi mai ʻōlelo haole i nā mākua, a pane haole ʻōlelo Hawaiʻi, a laila lilo kēlā he mea no ka manawa a i ʻole. A laila, Kēia ka wā ma mua o nā mānaleo, a laila ʻo ka wā o kākou loa pū kekahi poʻe i ʻano hāʻawi pio ai i nā ʻōlelo haole mai ke keiki, ʻōlelo haole ka makua. No laila, ka wā o malia paha ma ka pae ʻehiku, ʻewalu makahiki, ua haʻi wau i nā keiki, hōʻea mai ana ka lā. e ʻōlelo haole mai ai ʻolua iā māua. ʻAʻole ʻo Kaualaimalele no ka mea, ʻokoʻa loa. ʻAʻole loa ʻo ia e ʻōlelo ana pēlā. ʻOkoʻa no leo wau, a, akā ʻaʻole i kō ma ke ʻano he ʻohana. Akā, ma ka, ke ʻano Kula o Nāwahī, ua makemake wau e aʻo i ka papa ʻehā, i koʻu manaʻo papa ʻehā a i ʻole ʻelima, e aʻo i ka hōʻike honua o Kanakā, no ka mea, ʻelua ʻōlelo o laila, ka Palani me ka Haole. A ua makemake wau e aʻo i nā keiki. A ʻae mau ʻia wau e ke poʻo kumu e hoʻokolohua. Ka papa kēlā a ka pae papa o, o Keliʻi. No laila, aia ʻo Keliʻi i loko me kona mau hoa. No laila, ia, ʻaʻole loa ʻo ia i makemake e lilo ʻo wau ke kumu. No laila, a he loa kekahi paʻakikī no nā keiki inā aia ka makua ma kekahi pae luna hoʻokele a makemake kipi ʻAno kaulana nā keiki a nā kāhuna pule no kēia. No laila, huhū ʻo Keliʻi, no laila, hoʻomaka ʻo ia ʻōlelo haole ma ka lumi papa a me kēlā ua hoʻāʻo ana ʻo ia, ʻōlelo mai ana, hoʻāʻo ana wau e kipaku iā ʻoe mai ka papa, no ka mea, ʻaʻole loa ʻo ia ʻōlelo haole iaʻu ma kekahi wahi, akā ma kēlā wā, ua, ua hana ʻo ia. A no ka ʻimi ʻana e hoʻohaʻalele wau, hoʻohaʻalele mai iaʻu. A ʻo ia kekahi wā. Ma waho o kēlā, a ʻaʻole loa, a e like me kaʻu, inā lohe wau iā lāua e walaʻau haole ana me kekahi, a lilo kēlā he mea maʻamau ma ka pae kula waena kula kiʻekiʻe. Oh, ma mua o kēlā. ʻAe, hoʻomaka, no ka mea, ʻo nā keiki ʻē aʻe, he ʻōlelo kula wale nō, a ʻaʻole lā, hoʻomaka lākou e ʻike he ʻōlelo haole kekahi o nā, ma ka pae Pūnana Leo a ma ma hope iki, ʻaʻole lākou ʻike, auē, ʻōlelo haole kēia keiki e like me aʻu, a i ʻole, ʻaʻole like, akā hoʻomaka e ulu kēlā, a laila he kipi pū i ka pae makua ma kēlā ʻano wā o kalaheu o ke keiki. A loa kēlā ma nā kula haole kekahi hoʻomaka nā keiki ʻōlelo paʻi ʻai a me nā huaʻōlelo ʻokoʻa. No laila, maopopo iaʻu ua loa kēlā i waena o nā haumāna, akā ʻaʻole loa lāua i ʻōlelo Hawaiʻi, mea haole iā māua, a ma waena o lāua. A maopopo iaʻu he paʻakikī no ka mea o nā keiki ʻē aʻe, inā he mau keiki ʻōlelo mānaleo o ke au hou, a ke walaʻau Hawaiʻi kekahi me kekahi, ʻano, ʻano ʻē nā keiki ʻē aʻe kekahi no ka mea he ʻano a kākoʻo i nā kumu a me kēlā. Akā, a, a hiki i kēia lā, ʻōlelo Hawaiʻi lāua kekahi me kekahi, a me māua, no laila, a. Nui nā ʻaoʻao i loko o ka, ka launa ʻōpio. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. ʻAe. Nui nā mīkā i waena o lākou kekahi. ʻAʻole pili ka ʻōlelo wale nō. Yeah, ke ʻano maʻamau o ka ulu ʻana. Yeah. ʻAe, akā, i koʻu manaʻo, ke hiki ke ʻoi aku ka ikaika. Manaʻo wau ʻo ka Pūnana Leo a me kēia mau kula ʻōlelo Hawaiʻi, inā hoʻokele ʻia me ka maikaʻi, he puʻuhonua kēlā no nā ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi. Ma mua, a māua wale nō ma, ma kēia wahi. A ke nui aʻe nei ka pākēneka, akā ʻaʻole i hōʻea i kekahi pākēneka e lilo ai ʻo ia ka mea maʻamau ma ke kahua pāʻani a me kēlā. Akā, i koʻu manaʻo, e kēia manaʻo wale nō e nīnauele mai iā māua, he pae kēlā o ka hoʻolaha ʻana i kēia manaʻo. No laila, ke, ke neʻe nei i mua. ʻAe. Ke neʻe nei i mua, a ke neʻe nei i mua ka manawa kekahi o kēia a nīnau, oh. kēia wā o ka hui ʻana. A pono paha ka, ka māhele ʻelua o kēia kūkākūkā mm. ʻana i kekahi wā. A nui hou aku nā nīnau, mm -hmm. akā a, ʻike wau, poʻe paʻahana ʻolua, ʻaʻole noho wale ma ka hale, ʻeā, he mau mea e hana ai. Akā, ma mua o ka hoʻokuʻu, a maliʻa ua hiki ke hoʻokahi hou noi a ʻolua, ʻo ia, ʻo ia hoʻi ka, ke hiki, ka waiho ʻana mai he ʻano ʻōlelo aʻoaʻo paha, he paipai paha, ʻeā, a ka poʻe hoʻolohe ana, kekahi poʻe, maliʻa he kanaka ʻōlelo Hawaiʻi, maliʻa kekahi, a he ʻōlelo Hawaiʻi a e hānau ana ke keiki a i ʻole hoʻomaka a i ʻole ua hānau ʻē a ʻano noʻonoʻo ana i kēia kumuhana pehea hiki, akā kaʻu kāne ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo Hawaiʻi, ka koʻu mau mākua ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo Hawaiʻi, nā mea a pau i lohe ʻia ma kēia moʻolelo ʻeā. A akā manaʻo wau e like me kāu i pila ʻaʻole lawa ka laha o kēia ʻano ʻike, kēia ka ʻike no kēia ʻano moʻolelo. No laila, no ka poʻe hoʻolohe mai ana, a e noi wau iā ʻolua ma ka pākahi e waiho mai he, he ʻōlelo aʻoaʻo, he ʻōlelo paipai, he haʻawina, a e ʻano hoʻokuleana aku i ko kākou poʻe, a e like me kaʻu ma mua e hoʻoikaika, e hoʻōla i kā kākou ʻōlelo. Mm-hmm. Yeah, ʻo ʻoe ka mua. Okay, well, Hiki au. Kua ke kai. Wānana. He Mana o ka lā, a laila ʻōlelo aʻoaʻo. Okay. Yeah, ʻae. Ka, ka makaʻu o kekahi poʻe, ʻaʻole paʻa ana ka ʻōlelo Pelekania. He makaʻu uh, waiwai ʻole kēlā. ʻAʻohe ʻokoʻa kā māua mau keiki a me nā keiki a pau aʻu i ʻike ai. Ua like ka pae ʻōlelo haole, akā ʻo ka pae ʻōlelo Hawaiʻi, ʻoi loa aku. ʻOiai ʻaʻole lawa ka lumi papa no ka A ma ke kaiapuni Hawaiʻi wale nō, a ikaika akā ʻaʻole lawa, akā ke keiki ʻōlelo Hawaiʻi ma ka home, a hele i ke kula ʻōlelo Hawaiʻi, e pae ana, hōʻea ana i ka pae ʻōlelo haole me ka Hawaiʻi, a ka haole like me nā keiki hele i nā kula kūʻokoʻa. A ʻōlelo ʻia maikaʻi nō ka lolo, ʻoiaʻiʻo paha, akā ʻo kaʻu i ʻike ai, ʻo kēlā mau keiki ʻōlelo Hawaiʻi ma ka home, hele ke kula kaiapuni Hawaiʻi, maikaʻi loa, hele ke kula nui, lilo he mea, uh, mea nui. No laila, uh, ma ka ʻaoʻao ʻepekema, uh, akeakamai, kālailai, iaʻu, he hana waiwai loa me ka noʻonoʻo ʻole i ka pikoʻu Hawaiʻi, akā, ʻike wau, ʻo ia ana paha kā Kauanoe e ʻōlelo ana no ka ʻaoʻao o ka Hawaiʻi ʻana, ʻaʻole wale nō ʻo maikaʻi kēia no koʻu ʻimi ola ʻana a maikaʻi no ka noʻonoʻo a me ke akeakamai. No laila, Pēlā paha, ʻaʻole paha. Pehea kou manaʻo? O, i nā manawa a pau e hoʻi ana wau i ka ke kuleana. Yeah, he kuleana ko kākou, ka, ka ʻaoʻao Hawaiʻi, kākou. Akā, hoʻomanaʻo wau iā uh, Willie Meinecke, kēlā ʻano poʻe ma nā lola uh, Yeah. uh, ma ka leo Hawaiʻi, kēlā mānia piha, nā Pākē piha o ia wā, e, ka ʻōlelo Hawaiʻi ka ʻōlelo a lākou. No laila, nui he aha, he aha ka mea nui, kākou kekahi. Uh, e like nō me ka nui loa o nā keiki, nā pēpē e hānai ʻia ana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, e ola ana ka ʻōlelo. Uh, uh, no laila, ʻaʻole kākou hoʻokano a hoʻokae you know, kekahi i kekahi. ʻAʻole ka poʻe ma mua i hana pēlā, ʻaʻole kākou uh, hana, hana pēlā. Uh, e ʻauamo i kēlā kuleana e hilinaʻi loa ka ʻaoʻao a pili ʻuhane i loko o kā kākou e hana nei, a ʻaʻole e hāʻawi ka mana iā haʻi, a kohu mea ʻo ʻaʻole hiki a ma muli o kēia, ma muli o kēlā, o he aha lā hoʻi, a he kālā, o ʻaʻole lawa koʻu ʻike naʻauao, ʻaʻole. A e pono e hoʻi hou a laila e ʻike i ka nui loa o ka pōmaikaʻi i loaʻa iā kākou, ka Hawaiʻi. I kēia a hiki i kēia manawa, i loko nō o nā nā ālaina, ka, nā mea, ka poʻe noho ʻīnea a me kēlā kēia manawa, a, a, ke ʻano o, o ke aupuni, ka naʻauao o kākou no nā kānāwai, ka hiki ke hoʻopuka manaʻo me ka maʻemaʻe, me ka ikaika, me ka naʻauao. A, ka ʻauamo ʻana o nā hanauna hou i kēia kuleana kekahi ma luna o, o, o ka mākaukau a me ka ikaika o kēlā me kēia kanaka. ʻAʻole pono e lilo he kumu kula wale nō. Nui nā kuleana. A ʻo ka ʻoiaʻiʻo no ka Pūnana Leo, ua koho i ka ke kula no ka mea ua manaʻo pēlā e wikiwiki ai ka loaʻa o nā keiki i loko o ka pōʻaiapili kula. Akā, e pono ana e hana ʻia ma waho o ke kula. Ia e ʻike kākou ma ke aupuni, ma ka pāpaho, pā ʻoihana, nā mea ka ʻōlelo o ia mau pōʻaiapili a pau loa. Aia ma laila ke ola o ka ʻōlelo. ʻAʻole e hoʻokūkū kekahi i kekahi i waena o kākou. A ka Pūnana Leo ua hoʻokumu ʻia me ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole i maopopo piha, a ua hua mai me kēia. A e ʻimi kākou a pau pehea e hoʻoulu ai i ka ʻōlelo a e laha i waena o ka poʻe. E ke nānā i ka nui o ka pupuka o ke ao, ka weliweli o ka nohona, ke ʻano ka nohona o ka poʻe nā keiki, nā mea i ʻike ʻia ma ka pāpaho, he pilikia loa, pilikia loa. No laila, ʻaʻole kākou hele nahunahu kekahi i kekahi e hana pū a e, e ili ana ma luna o ʻoukou kēia kuleana hana nui, e paʻakikī loa, paʻakikī. Akā, inā ʻaʻole makaʻu i ka hana, ʻoiai ʻaʻole lawa ka poʻe ʻaʻa i ka hana, he mea hanohano ka hana ʻana, ka hana. E puka ana kākou, e ola ana ka ʻōlelo, ola ana kēia a ka moʻomeheu o ko kākou ʻāina, ko kākou lāhui Hawaiʻi. No ka pono o nā lāhui ʻē aʻe a pau i noʻonoʻo iā Hawaiʻi ʻo ia ko lākou ʻāina aloha. ʻEā, no laila, ʻaʻole kākou hāʻawi pio e ʻimi. ʻImi. E ʻimi mau. ʻAe. ʻO ia, ʻo ia nō. Mahalo. ʻAe. A ʻaʻole o kana mai ka nui o koʻu mahalo iā ʻolua ka hoʻokaʻawale ʻana i kēia wā, akā ma ʻō aku o kēlā, a nā hana a pau. A ʻano hilahila wau, no ka mea, ʻaʻole wau hoʻolauna pono iā ʻolua ma ka hoʻomaka, akā, hoʻāʻo nō wau e hoʻokanaka iā ʻolua, ʻaʻole e hoʻonuinui, a ua ʻike ʻia ma ka moʻolelo, a loaʻa kā ʻolua mau hana me nā kūlana nui koʻikoʻi i kēia wā, akā, ʻaʻole i, ʻaʻole i hānau ʻia he PhD, ʻeā, a ʻaʻole hānau ʻia he poʻokumu, he kulanui aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. E like paha me ka nui o kākou, ʻeā, e hoʻolohe ana, kulanui, kula kiʻekiʻe paha, a a laila, inā ma ke kula kaiapuni, ʻo, inā hiki ma ke kulanui, hiki ma ke kula kiʻekiʻe, inā hiki ma ke kula kiʻekiʻe, hiki ma ke kaiapuni, ma ke kai, hiki ma ka Pūnana Leo, hiki ma ka hale. A no laila, a Mahalo nui wau iā ʻolua kēia mau manaʻo a pau, a nā haʻawina i waiho ʻia, akā, mahalo kā ʻolua hana, a ma ka Pūnana Leo, ma Nāwahī, ma Ka Haka ʻUla, a mea nui kēlā mau mea a pau, akā, ma ka ʻaoʻao kanaka, mahalo ko ʻolua waele ʻana i kēia ala, no ka mea, ke ʻole wau kuhi hewa, ʻo ʻolua, ʻoukou, ka ʻohana paha, ka mua, ka mua o kēia au hou, ʻeā, ʻo ka, nā, nā second language learners mua loa paha e hānai ana i ke keiki a ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a, a ua hoʻoulu a hoʻolana ʻia e koʻu manaʻo i, i kēlā, a mai koʻu wā kamaliʻi, ʻaʻole paha kamaliʻi akā ʻōpio, ka ʻike ʻana i kēia mau moʻolelo, ka ʻike ʻana no ʻolua, no keiki Pūnana Leo wau, a ua paʻa ma ke kula kiʻekiʻe, ʻo ia ana kaʻu hana kekahi. A no laila, mea nui ʻolua a i ka ʻōlelo Hawaiʻi, i ka papahana, a iaʻu, no laila he, he mahalo nui loa kēia iā ʻolua, a kēia hui ʻana, nā hana a pau. A e like me ka mea i ʻōlelo ʻia, ʻeā, e hoʻāʻo, e hoʻāʻo, e hana, a no ka mea ua hiki. A inā e manaʻo ana ʻoe e you know, mālama i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻaʻole, ʻaʻole no ka mea hānai ke keiki a laila, ʻo, ʻo ke kumu wale nō a kāna koho. Inā naʻe hoihoi e lilo e kumu, www.ahapunanaleo dot org, ʻeā, ke ʻimi ʻia nei nā kumu ma ke kula kaiapuni. ʻAe, pono. Akā, ʻaʻole ia ke koho hoʻokahi. A mamake e kauka, mamake e, you know, kuene mokulele, mamake e, e like me kou makemake, hele ka ʻōlelo ma nā wahi a pau e hele ai ke kanaka. A no laila, a e hoʻoikaika kākou, hoʻāʻo kākou, holomua kākou. No laila, a hiki i kekahi pukana, a hui hou aku kākou, aloha. Aloha. Aloha kākoʻo piha. E Palaki Niho. Inā loaʻa kēlā ʻiʻini e ʻōlelo Hawaiʻi, mai makaʻu, e komo i ka hana, no ka mea, ma kahi o ka hana, he ola ma laila. From the moment you step into a Pūnana Leo, they help you with building that foundation for ʻōlelo Hawaiʻi. How hard is it to learn Hawaiian? It's as hard as you want it to be. I think the responsibility is on us, on the Pūnana Leo, to revitalize and bring back the language.